O sea, no hablabas español. No, ni una palabra. Entonces, ¿cómo lo hiciste para pasar las materias en la escuela, hermano? De hecho, me pregunto lo mismo, ¿eh? ¿Cómo logro pasar las materias si no hablaba ni una agua en español? Pues sí, esa es mi experiencia. Siendo extranjero, sin hablar español, estudiando en Chile. Vamos a empezar de nuevo, o sea, desde el inicio. Ya, la verdad que cuando llegué no hablaba un agua en español, que no entendía nada en español, pero nada. Bueno, entendía buenos días, me llamo James y no hablo español. Eso fueron las 3 palabras que sabía. Pero, ¿cómo lo hice para pasar las materias, loco? Porque si uno estudia hay que hacer tarea, ¿verdad? Entonces, ¿cómo lo hacía yo? Bueno, le voy a explicar que, bueno, primero es que uno no es tonto. Bueno, no tan tonto. Bueno, no somos tan inteligentes, pero no somos tan tontos. Bueno, somos tontos, pero ¿cómo lo hacíamos? Bueno, primero, cuando llegué, la verdad, cuando les dije que yo no hablaba ninguna agua en español, nada, y llegué en Chile en 2017, creo, el fin de 2017, y entré a clase en 2018, en marzo. Que en este mes entramos a clase, si no lo sabías. Bueno, sé que lo sabías, soy chileno, pero si no, entramos en clase acá en marzo. De nada. La verdad no sabía nada. Y pues, gracias a Dios, tuve unos buenos compañeros, primeramente. Tuve unos buenos compañeros que me ayudaban, la verdad, mucho a hablar. Por ejemplo, me decían, pues di gracias, di buenos días, di ayúdame. O sea, que me ayudaban mucho. También trataban de explicarme las tareas, a qué se refiere, aunque no entendía nada. Y yo era el único negro. Yo era el único negro en la clase. La verdad, yo era el único moreno en la clase, a pesar así, mis compañeros me ayudaron mucho en ese sentido. Pero buenas gracias a usted, un besito grande, ojalá que nos vemos pronto. Y pues eso sí me ayudó mucho. Y lo segundo es que yo le echaba muchas ganas. En serio que le echaba muchas ganas para aprender el idioma. Y que igual no es tan difícil aprender, la verdad. Eso fue lo segundo, que echarle ganas, echarle motivación, porque siempre veo películas. Veo muchas películas, escuchar música, escuchar podcast, para para entender la vaina, ¿no? La tercera es que yo usaba mucho Google Traducción. Literal, para todo. O sea, para decir buenos días, ¿cómo estás? No sé, usaba Google Traducción. Así que cuando tengo una tarea y no entiendo, y pongo lo que veo en Google y me lo traduce y pues lo hago. Entiendo. Así, tal cual, me sirvió mucho. Lo sigamos usando hasta bueno, hoy día no, pero para algunas cosas, ¿cachai? Pero eso sí me ayudó mucho Google Traducción, porque no entendía mucho, la verdad. Lo usaba mucho para lo que sea. Lo último es que yo, cada vez que había examen o tarea, no sé qué, yo hacía lo que entendía. O sea, yo leo, pues entiendo eso, pues lo pongo algo, que como algo cortito que también que el profe entienda que entiendo lo que está ahí, me está entendiendo, ¿verdad? O sea, que está eso así, lo entiendo y pongo una palabra corta, no algo largo porque yo no hablo español, así que eso. Y lo que hacía era escribir. No tengo muchos años en Chile, tengo 3 meses en Chile, no hablo español, o sea que lo escribía literal en la hoja. Creo que voy a poner una foto. Como por ejemplo, está la hoja, está las tareas, el ejercicio, y arriba pongo no hablo español, tengo 3 meses en Chile, tengo 5 meses en Chile, que no hablo español, o no puedo más, como o sea que no puedo hacer más, que no entiendo más que hay en el ejercicio. Así que así los profes entendían, ¿no? Que uno extranjero, no habla español, se hace lo que se puede, y ya, y con eso sacaba un 4, no sé, un 3.9 hasta 5, hasta ahí llego. Hasta ahí, hasta un 2.9, hasta 5, 3,
la verdad, hasta el 5 fue el máximo nota que sacamos, que se sacaron un 5 el lujo, ¿no? Cuando uno no habla español, ¿verdad? Ajá, es como uno habla el inglés, como ir a Estados Unidos, ir a Francia. No habla francés, no habla inglés, pues, y las vainas están en inglés, y no va a entender, güey. Así que se hace lo que se puede. Así que con eso me salvé, que sacar un 3, un 4, un 5 para salvarlo y pasar la materia. Toda esta historia fue en primero medio, segundo medio, bueno, y llegó el tercero medio, que aquí empecé a agarrar alguna cosita, empecé a entender cómo va la cuestión, cómo funciona el ambiente, ¿no? Así que escuchar más, allá el español, que ahí como andamos más view, como lo dicen acá, andamos más view. Si no entiendes qué significa andamos más inteligente, de nada. Y en tercero medio ya también andamos bien, que uno ya empieza a hablar bien, o sea, más o menos bien y eso. Y llegué en cuarto medio, esto fue en 2020 creo, sí, que en este año llegó también la pandemia. Y eso me salvó, la verdad que la pandemia se me hacía más fácil las tareas. ¿Por qué? Pues porque estábamos en casa, andábamos en nuestros computadores, las tareas estaban en línea, ¿no? Y uno lo busca en Google, cada información, lo más mínima lo busco en Google, y pues para tratar de entender la cuestión, ¿no? Para entender la wea. Y eso pues, eso me facilitó más, ¿verdad? Facilitaba. Eso me facilitaba más la tarea. Fue y pasé mi cuarto medio, me gradué, gracias a Dios. Pues ya estoy en educación superior, ¿ya? Estaba en educación superior, ya estamos cursando marketing digital. Sí, es la carrera del futuro, ¿no? Y hablo más español, pues como la cuestión es más fácil, es diferente. Entrar sin hablar español, sin entenderle una vaina, y entrar como un pro en español, como un profesional. De hecho, yo creo que voy a ser profesor de español. Sí, pues que la cuestión es más fácil ahora, que ahora saco buenas notas, loco, saco como... o sea, mis notas hasta ahora fueron 5, 6, 7. La verdad que yo saco 7 en una... Oye, me siento más inteligente, ¿verdad? Pero sí, pues saco 7 y que what the fuck, qué locura. Y sí, ahí no está yendo bien con la materia. Incluso que ya presentamos examen, recuerdo cuando presentamos por la primera vez que fue difícil, fue como bueno, no fue tan así, como una demostración, pero andábamos como un poco asustados, ¿no? Que fue la primera vez, porque para hablarle enfrente de un público, o sea, bueno, no todo un público, sino en la sala, como van a estar profesores, compañeras, son nuestros proyectos, bla bla bla. Pero no fue bien, ya presenté varias veces ya tareas en grupo. Imagínate no hablar español, loco, y entrar a la universidad. Bueno, eso, así que yo hasta ahora sí sigo usando las mismas técnicas. Bueno, como preguntar siempre si no entiendo la cuestión. También busco en Google, obviamente, para los temas que no entiendo, y pues para tratar de hacer la cuestión bien y vamos a salir adelante, loco. Así que échenle ganas, chiquillos. Si está usted en Estados Unidos o están en Francia, échale ganas. Échale ganas, porque la verdad aprender un idioma es fácil, solamente échale ganas, disciplina y escuchar mucha música, ver películas, y pues eso, pues. Pues se acabó el video, pues no. Ya, y todo, se acabó, así que pues para la próxima, ¿no? Que igual creo que fue un buen video, para un primer video, ¿no? ¿Verdad? Y igual quiero hablar más de ese hermoso país que es Chile, loco. Que cómo fue vivir en este país, porque imagínate llegar desde chiquitito y ya soy adulto, ¿no?
Y imagínate, pues para poder hablar más cómo fue mi experiencia vivir, probar comida, ir a lugares, quiero salir, loco, ver el hermoso que es, o sea, así que hermoso, ya, ¿ok? Así que suscríbase, por loco, suscríbase, ya, suscríbase, de me gustazo aquí, para apoyar, loco, no seas, suscríbase, loco, suscríbase, ¿eh? Y eso, pues, y nos vemos hasta la próxima, pues, y recuerda, pues, somos crazy. Sí.